penalong ada babirta thanbang sami brismai disopi non birta thebi pen arjitha Borlangfer along BJP atumpen armu kachipok amai kideng humni hemkonglong kachetong a global advertising industry leaders VML company hinpen dendagara hawar along charity amai kideng non birtang tonpen arjitha Borlangfer along BJP atumpen armu kachipok amai kideng Wotirikpo ingneglo hansirong pangpharlipo pasarlam the asonsik Karbianglong arluta MLA kilik nangkate bok het ajok rachari asong kido anatum abangki mithang asong chipa haijia phan along my meeting pedolo asonsi BJP rachari asong atum sitami Karbianglong arluta nonangkile MLA kilik huta kachipa hai ponjia phan dude sangse pinpen east west along kido an lapen a constituency along kido an mate apiastin kido an along sitami arniwang kibang sitami armu kachi ok amai kideng pono BJP rachari asong atum armu chipa ok amai chipa man pon along team Karbianglong atum bike ke pa jeng pen sitami along amai along palidam pen mai pedu pono lason tak thaksi pai ni phai inkorai CR ni letho sitami lumba jongol siren CR lo Borlangfer pathu aklam along sitami armu kachi pa ok amai deng pono Jesimet bangso mai ke paman pon along aluhi sarpo man pen KCCM Dr. Tilam Ronghang cycle ke wek pensi difu Kasa Stadium pen Borlangfer mai ke padu along anchetong dono Jai mege paman pon bom apor hut FHLC Congress lapen SDC asong aphan ningkachi thei kawi atum wangsi team Karbianglong ke japon Dr. Tilam Ronghang along mate BJP rachari asong along chipo ok dun rinti se non nangkile JML kilik ahuta BJP rachari asong atum aphan kipa hai dunjia phan lamchak chipi durinti labangsor mukachipa ok amayalong kadukawi pangrum petpen bangsuri sira bang pharo phora truck sikebra pho armu atum chipa ok dunsi bangsol jaimek misen pen pachunpon news text report B News 7 Borlangfer constituency kulum bajong RC constituency paradolo pinipel along tinta surisi jumke nasa tolong di sosial media ta tundanang dongki pinidat Borlangfer ke kongres siap hayo kongres PSLC la si pangrumpet dan bang surisi bang khoro kera abang tuang ke kongres cirosi BJP Presiden General Secretary Primary Congress Presiden Secretary tum anda di jogan laksinang dun lapo langsung lakan parta SDC tum ta Presiden Secretary tum ta CU sinang dun lo SLC tum ta Mahata na to ang thangalam na thang Presiden na General Secretary tum ta CU si piniwen ke pinang dun pangrum pet na phai ke 1575 atum si pinye bangke SLC Congress tapi SLC tum pinidak pia pangkelo imarate aji ebuatu bunggoite okoloke Borlangfer halo kadam janaitu ke ongdung ke bang haro krehinira Sikera Pogedak Borlangfer area. Sir, There's a pick. Sir, la Borlangfer rat tum da kisong nai pulutla railway crossing. Railway la support ke chu hat sinili. Railway minister bane tum chetong damla. Tasi ko MP ke hai ta me memorandum pilamlo. Ladak dak war risk. Laso ke don je pa. Okupen pu parai. Kachela je pa. Bin polo pialo la pen ko koni. Non la hai a program judete kaponi li. Alang di panconi rio ko pinyi mata ko pundu tu ko nang penapolom penapsi kijutsi alang tuma parlemen pinyi ne penap le judla aselang to bani ni non pundu ko je nang ni ko railway minister long dam ken dia prabjin men ka presentation je pan itu muri pun sir ako islam dolang sir dak la hujai district man kachida elo ka joini manila timber smuggler sir la thengpi ang hudum do pic sir la da si na tum yok sa video do lo long te nane yong si approve dolo pelong dan di pan video nang pidano lapen ke kang buek abang tua nombor pen cenglo lapen atrak nombor lapen kang buhut hek long pelong dan di pan no pilih no hok tam elang lagi di dim pelong di jampok lapen ke forest department pan pen point dan lapen SP tu manda kupo kang nang nam je pan kenet nam je pan sepuri pan Sir, pinia mailong la ralatum pinpuro nang ipipidun
la hai pin pura lo pon an ke la kan niang bo kapichu na je pan isi pen ke klem bo je pan bori bo sir ki jutsi isialam hedi la JJM mo ka bang kasan ka sar JMM ke la on mission la so bang ke dakdet kali all Assam long tang kanang lele mat ala contractor dum da an ma ke klem nei kader che la sinon prajin pen asana pili ye banta state government ke dar chief minister bori pon bom la ban no from dia humni a hemkonglong kachetong pini pai cheklo incorasi borpathar police station ke parlo rongagora saphapani forest beat office athengno NH Nana tawar pialong anarochi tim por phai sia pormalam humni golagat anathu pen ke bangbom unahut men pancha gari lapen Honda MH hemkonglong so hearing tang rak kachetong derajok pancha hemkonglong abang pangthai phitlo lapen ium Honda MH hemkonglong abang ke thangthela birta ke tokbom unahut anke nanat sitami ke thike jang abang ke avela masab so areng ahu kiso tuma phan hospital an sekelang ja phan ponlo pusi birta riptunlo kachetong their punch registration number NL07CB3589 lapen Honda MH registration number AS2301234 pusi pangthek pon labang so alam arjulong si borpathar raikom saikya tum bangpen kidwana sai chipali deng pono news text report B News 7. A global advertising industry leaders VML company hinpen dendagar hawar along charity amai kedeng pai ni phaing ko rai siarni Sonapur Golf LP school along VML company atuma hinpen luga charlie bom class 1 ben class 5 aklim sumar bang phoke batuma phan stationery hormu pen pencil sharpener eraser color pencil art paper notebook lapen school bag hai hui kirap kipi ponsi charity amai dengpon labangso kirap kipajir amai mate charity ajai mek along Mongol Singh timong ahin pen mai chapatir pi ponsi non eprang ke bang jilang arnisitame klim somara tum pen chenglok sarpi sarphu lapen kidu kilak arada tuma phan lapuson kirap kipajir pon asai dengpon thubom jilang pusi Mongol Singh timong ahin pen pachini pon Sonapur Government LP School along Luthan bang ake hoi mate head teacher Saborong pe hin pen VML company lapen Mongol Singh timung pen chenglok klemra peda tuma phan lapuson kirap ke pachir pon theka pot suri akardom lapen ningaklong pen ningkang sam ningkarong alam thei chepaklang pon lapen anparta ningaklong pen kachuru pedu ponsi bangso jaimek misen pen pachun pon news text report B News 7 Pini berta ke lan sing toni koklo domi thakme kurbang thu kardom